tenemos otro contenedor aquí. Vamos a ver qué nos llega de Japón. Venga, Sergi, ábrenos el contenedor. Aquí vienen todas las motos bien ordenaditas. ¡Olé! ¡Una HP2! ¡Qué buena! Podemos ver, ahora iremos descargando y explicando un poquito de cada moto para enviar pronto vídeos, que los propietarios ya están nerviosos. Vas bé, Andreu, vas bé. Perfecte. No la giris més. Que no ha llegado la brilla, porque esta me la quedo yo. Esta me la quedo para el salón. Fíjate, mira que escape. Tampoco van aquí, Iván. Espera, tengo una fisonomía más o menos. ¿Dónde está vendida? Esta me la quedo yo, para mí. Llama al cliente. ¡Sergi! ¡Llama al cliente! ¡No, que está cobrada!